Praise the Lord, hallelujah. Puleno ang kathang kaplay kay tono hambay maruo, tay norog jaw obidiu nai tong nai takubukul norog no belai hambay. Obidiu no pila ni simi paithak zora nai ni bagi ang koyo. Tam ni bagi ngke omong ngke Christmas palai ni bagi cheng tamo khlai ni nang obnoti ang sanai. Ngke omoni bagi obidiu no pila ni simi paithak zora nai ni bagi ang koy nai. Tay norok obidiu nai mani aglo norok caja khangangangki eba norok ni bagi nang khangangki norok ni motha ni bagi okok tuma kaham nang khangangki norok kroksetai kroksana share klaidi kroksetai kroksano share klaidi. Okay, so Christmas palaina ni ngangangano chini bakao kaisano wanso mong phoyo chini bokroga kaisan wansong phoyo blazer kaham chumani rignai chamothi bar kanani dress kaham chumi berai lainani Recap mong katal recap nani musai punuk nani wak bahan tok bahan mangso salai nani obono chini kaisa wansok marok tonga Christmas ni bagai Christmas pakai calanya nangnai ble amusi wanama Christmas pakai rang joto norana nangna ble so Christmas no chana nangna si sanam sio fia tini obidio ni bisengte salai nai Christmas bufuro orthoganang Christmas tamno hun Christmas no chung bahai ke palai nai obno sang sanai tini so Bible ni kok thai ni bisung tini sung tini salai nai sing ela bago pori kinu go mathai tini ek dui pori nai apro baptism maranai johon judia hasing pantoro phai sumsok yakardi kaitoni ha sampaka hanai pirfai kha Sumsok yakardi kaitoni ha sampaka. So ani Kristo ni takok tay bukuk song Christmas palanya ni bagai John the Baptist ni a kok thai no khnaya ngangke sini Christmas kun ortho ganang ngya. Tamni bagai ngangke Christmas bufurung nai jepru nang sumsok no yakaroi kaito no yacha go apru se a Christmas palai jago. Sung Simon John the Baptist o sung sarau tamni bagai fai. Chung kaham kan semano John the Baptist ka di jisaya diari besabo je sijak tongnai hasing panthorok phai khoroksa chiri khogai sanai kaitoni bagai lama snam di bini bagai lama kepleng klai di ni sanai omo John the Baptist no John the Baptist ni bising tuino o Jisu achaina ni bagai o sung saro tiar khlai jago tabuk sunga Christmas no palai mani Jisu achaimani ter palayo ঠিক আছে যিশু 2020 sekang achai paika okay haipano sini langmao jisu kristo no khao yachakna ne am belai khana important pi a Christmas ni tero ngangang ke chini bagai tekisa soho sungo a Christmas tero ngangang ke no jisu no chingsini khapango yachakna ni bagai so sung joto Christian rock no tabuk sakno tiar khlai tongo bahai ke hisab kai pelai kha agino om nukhungo 500 nukhungo 1000 tai ching om thawa thanglai nai tai om ke sung tongthok sa tok khaine om ke panda khaine already ni preparation klai pai ka done tabuk sudu rang furmano nai singi tongo tai Christmas bufur faina nai singi tongo om ki preparation kahamda angnor no sungo om hai ki preparation kahamda ani khazani tako bukhuk ro o Bible ni kokthai bai se nung sakno tiar khlaidi o elang bago tamo sajak omono se nung poridi elang bago saka kaitoni ha sampaka sumsok yakardi sumsok yakarnani am belai kin important ani kristoni takok tai bukhuk song Muito narakdi jebru John the Baptist kothuma ka hampir kha bini a kothuma ka hamno khna oising elam bago porikhe nugo kbangma borok khao nangjagi borok ni sumsok nakar jakna tui ke John the Baptist thani phai Jordan timao baptisma yachagai borok ni sumsok nakar jakha tai sumsok nakar jakma ni ulo Jisu Kristo ni yachakna ni bagi borok tiar kha tabuk sung elam bag ni kokthai ni bising tei sing sini sakno tiar khlaimano tabuk Christmas te palanya ni bagai seng thangai tongo tabuk ang nono sungnan muchungo nung salbrum Bible da pori nung salbrum kaitoni kok no pori ui diai da tong judi nung salbrum kaitoni kok no pori ui diai tong yang gang ki nung Christmas palanya ni bagai nyako tiar nyako nung so Christmas te ni kok sakasin triprao ngake belai kotor festival hediba
Kebangma borok Christmas o sumekang ketal nugo, ketal borok nugo, ketal nugo. So ani Kristen takuk tai bukro a Christmas ini bagi belai kono kotorno tani bagi Christmas ngange chini triprawo agiwo hana ordinary sadharan robibaro ngange borok roi Christmas itu pura ekdom full tight ekdom girja tight ngi thango. That means chini borok Christmas no belai kan important do. Tamni bagi important do tini angnorok no India angnorok no kutuya tani bagi Christmas oma ing thangka salanya nango. Tong thok tonga nango, wak bahan tok bahan sana nango. Amboy Christmas apoy. But ang Kristen taku bukura ang sana ni mucungo. Wak bahan tok bahan sana ni bagai Christmas tapalai di. Christmas palai di Jesus Kristo nini kapango se acair di. Nini bekawo ya cagai na di bono. Amos bela important. Neng Jesus Kristo no bahkan nini bekawo ya cagai manai. John the Baptist ko maka hampir mabai borok sumsok ya karka. Tabuk neng kaito ni koktai kenawoi nini sumsok no moito klai. Kaki pilih panjang yango. Hai kesa a Christmas neng Jesus no ya cagai na manai. Hai kena ya cagai na mangla. Praise the Lord. Hallelujah. Amoni bagani Kristo ni takuk tai bukuk rok ang tini abidu ni bisang ti norok no sanani mucungo. Jesus Kristo taiwisa haina hai detalai hembo achaina ni mucungyam. Jesus Kristo haina hai taiwisa a musuk ada chama jagao rokowai tongnani mucungya. Jesus Kristo tabuk mucungo nini khawo achai phainani bagai. Nini khawo achai phainani bagai. A Jesus Kristo achai pru John the Baptist kotama kaham pirmani ulobo Jesus Kristo na yachak nani bai kebo fono tiar krikam khorok sabo tiar krikam pia tabuk nang Christmas te plana ni bagi thangai tongo pia nang bo tiar krei ngang ke Jesus tawisa haina hai Bethlehem bo achai thangai tawisa muito narak di Jesus Kristo girja nogo achana ni muchingyam Jesus Kristo girja nogo achana ni muchingya nokthara achana ni muchingya Jesus Kristo nini bakhawa achana ni muchingo pia sing Christmas te palanya ni ngano girja nok poriskar khlaina grao laidok thepawo krip tango naithok decorate kayo girja nok color ruo bebak naithok karo but ang saya Christmas sitraka tondi girja nok sitraka tondi light tar di khaina nangya omahaya khaina ni nango girja nok naithok khainani nango krip tangnani nango preparation kaina nango chana nango nengna nango musana nango rochapna nango beranya nango bebakna khaina nango but omoni se tebo nangkuk mangangang ki dini bekawo jisuno ya caknani bagai ang tabuk nono sana ni mucungo neng Christmas terle pelaina ni mucungo itongo girja nok le poriskar khayo pia nini abusak no neng poriskar khaya Jesus aga nini busak na kaito ni nokthar kaito nini bekawa tongna ni mucungo tabuk nini bekase katharia nini bekase sumsok bai kuplung neng at least Christmas ni salo simi phano neng nini sumsok ni kaito ni thaniwo kipila nango kaito ni tanusir no kaitor ano nang nakarjadi ano nang khairok jadi o subrang sumsok laika nang taklai di mano ang laika tabuk nang ani khawo phaijadi nini thik thar ba kani sumsorong nakarjadi nei nang suri sane kaito ni thani kha kipila nango apursa Christmas nai apursa Jesus Kristo nini khapango achai manai he ngangke kuno achai mangla sawo kabang boro ano sawo Christmas sung prochar khanya nango bahai ke gari be kawe gan tamai rechapan prochar ngai thangka ni saw buita moni wansong noro saideman Christmas nglai jau ka Kristen dok Christmas pai ke no ko tong thok sa to khodom dodom Christmas pai ke girja no ko thangmas nu geble hai ni sajak nai botongo Christmas pur simi thango ne abo bo Hindu borro bai sajago lachima sincha ani Kristen dok ni bagi taku bukuro so ani Kristen taku bukuro Jesus Kristo ni bekawa tongkhang ngangke neng every second preaching kai mano every second so Christmas sim preaching tak kai dei jebur Jesus Kristo neng ni bekawa acara na kangka every day every moment neng preaching kai tongo baik nini tongmung bai nini kok sama bai nini khakwa rong bai neng kotuma ka hampir tongo but chini borong ni bokoro kaise suwan so mangka Christmas dorowa kotuma ka hampir lai nai but Christmas dorowa kotuma ka hampiri peman yaglo January maso pakyan kano sakni samungo paileya girja nogo thangya amo tamo preaching abo uta chung borok no se encourage khai tongmani klayo Christmas o tongthok nai ta Christmas paket chung chini lama chung tong nai nei but not good amo chaya amagani Christian takuk tai bukuro angke bono hinya angke bono saya but chung je khlai tongmani abo sothik gya
Jeng je klai tong abo kubui lamania abo ni bagi se ang o video ni bisingti poriskar khaina ni muchungo Christmas no palaina ni ke chung ortho ganang ka palaina ni ngeng ki sung Jisu Kristo ni chini bkhawa yachakna ni bagai sung sumsok ni kha ki philna nangnai sung sumsok ni kha ki philna nangnai tai chung kai to ni nakar mong ni suri masuri na nangnai o kai to ana nang nakar jadi ana nang khairok jadi ani bkhawa de ngachai phaidi ni salbrum brum suri tong nangnai hake sa a Christmas hodom dodong nai ani Kristen ta kok tai bukhurok a video ni bisingti ang kunu kaisa se kok cha sama tong hangke ana norok nakar jadi but ang norok no sanani muchungo Christmas terno sudu chalainani nanglainani tongthoknani berainani bagai simi tapalaidi kamung chumung kaham chumnani bagai simi tapalaidi Jisu Kristo no nang bahakani ni khapangwa achari ne manai obono se nang wansokdi obono se nang tiar khadi ni bekhano se nang tiar khlaidi ni bekhano se nang tiar khlaidi on bage ang omusuk saina ani kok no muthakna ni muchungo anono rok nakardi jodi kok belai rak ka sajak ma tongkhe eba belai kok lai sajak ma toknoro ano Jisu ni mung bai nakari redi hapono ang obono sanani muchungo Christmas terno norok kaham ke palana ni bagai sumsok ni kha ke pildi tamni bagai ngke sumsok gnang kheno tongkhang gangki Jisu Kristo achainai thangnai abo hama haken choliwi tongnai phia sini bkhaw khaksangma tongthokma mangla ambage ang obono sanani muchungo hambai